Ya, exacto. Mm, mi gente, yo estoy por aquí con mi papá. En un oscuro, nada más se ven esas dos lámparas y aquella que está allá, la luz amarilla que está allá. Y esto es como misterioso por aquí. Esto está misterioso, mi gente. Pero yo escucho un sonido como extraño, mi gente. Ya ustedes saben, mi gente. Suscríbete al canal, los hermanos Mato.